¿Qué onda, bandera? Vamos a abrirle el clutch a esta Itálica 250Z. Se detecta la palanca un poquito dura. Sí, un poquito. Entonces ahorita vamos a revisar qué rollo. Dale, güey. A ver qué pedo. Con el maestre. Con el mic. Así. Este es un video. Hay que doblar esa leva primero. Primer paso. Doblar la leva. Pero ve cuánto recorrido trae. Sí. Ya está bien gastado. Sí, ya. Pero también fíjate que desde que lo puse así como nuevo, Así quedó. así quedó. O sea, le tuve que recorrer mucho. Ya estando nuevo las pastas. Así nada más quedó. Así nada más quedó. A ver, Zafael el chicote de ahí y a ver si recorre suavecito. ¿No zafo de aquí? Sí, sí. ¿Sí se desliza bien? ¿Se atora? Sí. ¿Cabrón? Sí. Mira. Ahí está. Ahí. Mira. O sea, como que le falta lubricar, pero... Pero no se atora así. Mucho, Así, mucho no. Sí, no, o sea, sí se desliza. Mira. A ver, ahí dale. Y... Ah, no, sí, Ah, pedo. no. Como a tintar. No, entonces sí el pedo va a ser ahí. Sí, es acá. Está sencillo, nada más hay que quitar los cuadritos 8 de la tapa. 2 horas más tarde. Dos. Dentro de la pinche Todos los pistola, tornillos güey. barridos. Ahí está. ¿Dónde está Uri? Sí, pues en teoría nada más hay que quitar los tornillitos de las orillas Pásame un Allen 5, Uri. ¿Un Allen 5? No. y ya sale la tapa. Todos esos tornillitos de las orillas. Ahí está. A ver cuánto nos vamos a gastar. ¿Cuántos miles de centavos? De verdad, con esa ferramenta. Trabajamos ese motor y colgamos aquel. Ese, que revisamos del otro. Va a salir la tapa. Pegado. Y la junta. Se ve bien, güey. ¿No? Tiene fuerza, ¿no? Por aquí como que se le ve desgaste, ¿no? En la... Bueno, de por sí ahí se atora. Debería de regresarse. Pero aquí ve. Ah, sí, por el resorte.
Hasta filito trae. Ya está gastada esa madre. Ujú. Aquí hasta se ve el filo. Oh, sí. Y este jala, ¿no? Empuja. Bueno, este empuja. A este. Ajá, empuja. No mames, es hecho de huevos, güey. No, sí, güey, el gimnasio. Que se vea el gimnasio. A ver. Entonces terminó. ¡Hala! ¿Cuál? Estás terminando un tornillo. ¡Ah! Es una mamada. Ese quién sabe si lo traía. Creo no, ese no lo traía, güey. ¿Cuál? El tornillo de acá. Sí me acuerdo que ese no lo traía. Eso no es normal. No, ese no. Mucho juego, ¿no? Sí. Espero que hayas guardado tu buje, güey. Ahí está, güey. Esa mujer también le ponemos otro, güey. No, ahorita no. Ya traje uno de cobre de uno de pinche sí. galvanizado para desmatarlo, la verdad. Como que tiene mucho juego así, ¿no? Sí, güey. Sí, así tiene mucho. Las pastas que no saben 15. Así es simple vista, así por fuera no se ven No. tan madreadas. Pero este sí no. La rondana de atrás. Carmen. Me voy por él. Sí, para quitarlo de una vez. No es que le ponga un balín aquí. Pues así se destapa un clutch, banda. ¿Sí valió la pena? Ahorita vamos a ver qué pedo.